Aduh, Ri, Ri, kita mancing udah berjam-jam, Ri, padahal mah, Ri, udah dapetannya mah ora ini. Dari tadi mah pada meletik bae ikannya gue liatin. Apa empannya ya kurang cakep. Tahu paling paling itu kali empan kali mak habis kali. Apaan empan ya? Iya. Bisa jadi nih, Ri. Aduh, Ri, begini lama-lama mau bosen nih, Ri, begini bae. Ini kita pulang kali ya? Jangan dulu, saya mules nih pengen berak habis makan rujak. Ujuk buset, makan rujak. Orang bagi-bagi makan rujak. Ya iya, itu ada cabai rawit ke gigi. Ini berak dulu dah. Sudah dah. Jangan lama-lama ya. Ya. Gue tinggal pulang lo kalau lama mah. Assalamualaikum, Bang Mamat. Waalaikumsalam. Lagi ngapain, Bang? Kotok mata lo. Ini gue lagi mancing. Segala nanya lagi ngapain lo? Gue babuk lo. Emang kalau boleh saya tahu, udah dapat berapa, Bang? Boro-boro dapet. Hengang dari tadi pada mocel dong ini. Melindik-melindik. Gue rasa mah ini orang ada ikan ini. Tapi pada meletik bae itu gue liatin. Aduh. Ora ada kopi sama rokok apa, Bang? Siletin ora ada ngebul-ngebulnya. Ora gue mah. Orang ngopi gue mah dari tadi pagi gue rasain baik. Lu mau kalau mau ngebul mah nabun be sono di kebun dah. Nih, Bang, saya kasih deh, Bang. Cuman saya ada sebatang-batangnya doang. Kesian saya sama Abang. Alhamdulillah. Ini yang gue tunggu-tunggu. Lu bukan dari tadi botak datangnya dah. Gue bakarnya. Gue sundut boleh? Kan rada enjoyan begitu, ya. Korek ora? Korek doang panjang, rokoknya mah ora. Bodoh amat ah bagen. Yang penting menggung rokok bawa alapan boleh dibagi lu mah. Dari rumah emang ora ada temannya, Bang? Ya ada tadi mano si Eri katanya ngangluh berak apa mules perut ya habis makan rujak. Ah, coba saya santronin, Bang. Ya kita buruan, jangan kayak dia lu lelet banget berak dong. Au berak apa ngapain itu dia. Bentar ya, Bang. Loh kok iya anak kelihatan palanya doang. Jelek bener lagi. Gejailin ah. Ngapain lu, Ri? Berak. Ri, jangan lama-lama. Ya. Ditungguin sama Bang Mama. Ya. Berdua ya. Ya. Bang Mama, berdua ya. Ya. Buset, bocah kurang ajar lu. Kecil-kecil lu songong banget lu, gua diceburin lu. Aduh. Woi. Ah, bocah gila nih, bocah udah stres ya gua dicebur. Lah ini celana siapa ini? Lah, celana saya mana? Bahasa saya ketemu di sini. Lah kok tiba-tiba menghilang sih? Wah, siapa yang ngambil nih? Nah, saya tuh. Wah, siapa yang jebut? Siapa yang bawa sini nih? Oh, ini celana lo. Iya. Berarti tadi lo yang jorokin gua, Heri. Tadi gua nyebur itu dijorokin. Celana lo ini. Iya. Lu lagi berak lama banget dari tadi gua tungguin. Udah kita pulang yuk. Wah, Mancing ini. orang berdapetannya. Ini. Ya udah iya udah masangin di sana dah. Jalan duluan. Jangan mepet begitu, jangan sempit ini. Bisa beledik babak gitu. Aduh. Anuan ya. Pura-pura berak di empang. Bang Mamat, saya berak dulu ya. Itu di mana, Ri? Tuh di empang bentaran. Ya udah, Ri, jangan lama-lama ya. Gitu kita lagi ngerumpin sini ceritanya ya. Ya. Pas Heri berak ntar ada bocah yang mancing ya. Ada bocah yang mancing. Celana Heri sangkutin gitu doang, seret. Eh, kagak lah. Nggak pakai kolor ya? Kagak. Nah. Berarti siapa yang berak? Hah? Berarti siapa yang berak? Emang Heri mau gimana ceritanya? Heri yang rentenir. Yang rentenir gimana? Kelanjutannya. Gini aja. Saya itu yang punya rumah. Nah, kamu itu aja yang itu yang tukang itu. Lagi utang. Rentenir. Ya, Saya jadi rentenir. ya. Heri yang punya utang ceritanya. Ya. No. Oh, Oke. Rumahnya di mana? Kita aja tuh. Bang Wonot. Gubuk itu mah, bukan rumah. Tapi Heri pura-pura dulu. Iya, di sini ini satu project nih sekali. Ntar keduanya baru yang rentenir. Tuh. Ini kan buat video YouTube. Kalau kemarin kan kita Instagram. Kalau ini buat YouTube. No, kameranya di sono. Halo guys, ini namanya Bang Heri. Namanya Heri apa namanya? Oh, Panjangannya Muhammad Herianto. Muhammad Herianto Santoso. Berarti begitu ya. Apa saya yang berak? Udah. Ntar Heri nyamperin saya. Bisa ngomong ya? Mau apaan? Begini. Si Mamat lama banget ya. Coba. Si Mamat lama banget ya. Dari tadi kita tungguin ini kagak datang-datang. Dari tadi kita ini kagak ada yang datang. Coba saya samperin dah. Gitu. Coba saya samperin dah. Nah, cakep, cakep ya. Dari nyamperin saya ke sana kempang. Bang Mamat lama amat beraknya, ngapain sih? Bang Mamat lama amat sih. Lama amat ngapain sih? Ya gitu. Coba sambil latihan ngomong di kamera. Iya, biar nggak gugup ntar ya. Bang Mamat. Bang Mamat lama amat sih. Ngapain sih? Nah, berak apa ngapain? Gitu. Berak apa ngapain? Cakep, cakep, cakep.